An Spailpín Fánach. Im Spailpín Fánach a tám le fada ag seasamh mo chláinse. Ag siúil an drúachta go mbeadh maidin is ag bailiú galar ráithe. Ach glacad fís ó rí na grappies, clé is pic chun sáte. Is go brach a ríis ní glífar ma anim, sa tír seo an Spailpín Fánach. Ba mhinic mo chrial go clúin gheall mala, is as sin go tibrid áran. I garrig na siúra híos do dhearthain, cuasa, leathan, láidir. I galan go dlú is mo thuaiste im ghlach, ag dul chun tosaí céir leo. Is nuair a haim go dorlas sé siúd bhíon agam, sin thuamh an Spailpín Fánach. Go jojo a ríis ní rachad go caiseal, ag díal na ag rec mo chláinse. Ná ar waragú na saoirse im hí cosbala, im scinse ar leathaíomh sráide. Bodarí na tíre ag tíocht ar a gapal, a éifrí an mhuilim hiarálta. Téanam chun siúil tá cuasa fada, siúd siúil ar an Spailpín Fánach.